Mulai mari natutunan na mga partiket kami. Jadi do, Bapak Dua, Rodo kami. Ayan ako muna. Nawasotogan si Matubang baru beres sa Kota Batam. Namarnas ni Roa hita sa Darion di par namajalo par Saripiat. Ima abang nami si Batar. Ang kiyak matutu tujulan dari. Gawe rumah tangga si Tiro rumah tangga muna natin abang na. Dira mo Tuhan, totong di paso-paso Tuhan. Jadi, tung open yang kami na buiro Bapak Tua. Di son tong dodohot penasehat sian horog siburian. Ima udon. Las maroham majalo hami di son Bapak Tua. Mau lihat deh. Iya, masuk mah itu sektor sada. mau lihat ma ada hono tatu tuhatta. Jala di Sadarion, di las ni rohamuna amang udah di ulauta di bagasa Sadarion. Na dohodo hami siantoga sima tupang sibatuaji namar las ni roha di halas ni roha mune. Jadi di son pangiduata tutuhan sayang giat ma di anak koton keluarga Sitiruon jada keluarga Sibuan Silas Niroha di tonga-tongan di keluarga muna nang songoni di loluan natorop tarlumu ma di joloni tuhata suang songoni amang udah saya hatok manyan pangiduata tutuhata saya ngiat ma hatok di andorna ya nakoton asalam tamba akasilas Niroha di tonga-tongan di keluarga muna nang songoni di loluan natorop jadi di kedua mempelai, selamat berbahagia, selamat berumah tangga, selamat ribut rukun dalam rumah tangga. Jadi untuk kalian berdua, kalau ada permasalahan, baik-baiklah kalian saling bertukar pikiran. Songon hatan tua-tua madohonon, abang ma pidong si buruk songgok ma tu sami-sami molo adong sada sian hamu namuruk sada manyan si buan dame Imma tutu. bicar ma mata nyari poltak ma mata ni bulan tuma di hamuna boru nama lo macari jala anak nama lo panukunan jadi di son amang udah adong do dibuan sian tonga-tongan ipongata ima terkhusus sektor sada. Ima songon tupak lihat ni sian kesepakatan ni sektor ta. Otik sosadian oda ba ulilas marhamuna manjalosa dalan ni pungata moon di nama kalason mga manupahi di ulauta di bagasa saderon. Songon ima hata sian hami ketua sektor sada tugas si matupang. Ba mo lihat ma. Ya, langsung matu dah. Ilo teh. Ala aku nak keng madokon khusus ini kuda mungkin khusus tahu teh. Jadi mulia teh mak. Kebetulan memang dak kayak kami pasaton anggaran na pinatupan ibuat dari sektori. Alai sohonima di ulauta sedari dua kebetulan. Jadi di titip ni BPH ni buat dari nak kaning songon anggaran na untuk tuhon ni buat tuhami. Jadi nakaning gubereng do jala bilangi oparato sudah ngatapasan di jaturi rodo sudi alika berjulu nak ke majalang lau halak itu marhanai bangulosi jadi unang jauham bolotung dan gudang bidison unang berkecil habi lakam situan nami rodo sudi na pasti sisa da lasniro raw hita do buat datu raja jaturi jala angkaran naon pasaton nami maun anon las maruhat muna. Untuk anak kami si Patar ya selamat berbahagia dan mungkin dua kami yang paling utama langgeng rumah tangganya sampai kakek nenek. Ade, di masuk-masuk tua rumah tanggam. Oke, sehat. Oke. Nah, soalnya kami seturi bersama tutup kasih matubang. Iya. Mau lihat yang di persorata, mau lihat yang di tuhata. Jadi di soba udah rodo kami satu ketungan di puata toga si matubang nagabe. Na adong di batu aji.
takas matutu di arinok salpu, dinarokok kodoh jauh-jauh, di tonga-tonga di pungata, ima na pangolihon anak kita, di bangsa sadarion. Takas matutu di manugot nyari ngata buape anak no pormeta, majalo pa masuk-masuon, siap bagat joron itu hata, marhiti-hiti na posona. Siang dia matutu, si saratangi yang lohita, tuamata na martua di bata. Gabe rumah tangga, si tiruom ma yang aku tahu, 7 luan. Rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga yang diberkati Tuhan. Suak songoni bapak udah nami, takas tu bapak udah nak sebagai paniroi, itu ngatungan di Pungata. Bereng mah udah, gurang di Pungata tugas matupa. Nggak gurang nak perjolo mulak, majalang. Ala takas tu pamuli boru musai Pungata tugas matupang, ima di gereja mahanain. Artinya di sini, habis manupai sanon, langsung pasat ulus musai Tuhan. Jadi ulilas maruha muda, kalau tu pesongono karoro nami. Jadi asa songon hatani nama tua dono nami, asa ador hadupak ma togu di lobu, ador hati di togu di horbo. Penggeng sa hormat tua ma bapak udaku. Payu di udu paupu. Sahat tu namar diri, sahat tu namar dono. Suak soni tu rakon nami ya, si Patar, ya. Selamat berbahagia mang. Ya. Banyak berdoa kepada Tuhan, apa yang kau cita-citakan, apa yang kau impikan, Tuhan akan memberikan di waktu yang tepat. Ya. Kami percaya sebagai abdi negara akan jadi siap jadi seorang ayah dan seorang pemimpin di dalam rumah tangga. Ya, selamat berbahagia dari Bunguan Tugas Simatupang yang ada di Batu Haji. Pesan Pak Tua, masuk nanti ke Bunguan Tugas Simatupang ya. Iya harus masuk, biar tambah anggota Bunguan Tugas Simatupang. Jadi asa songon hatani nama tua dohonon nami. Asa rating nyari rang min napea di tonganionan. Pada muna sora sirang, todi muma marsi gonggoma. Asa pinati konujur mati topi di tabian. Tuni hangu mangalaka, tusima dapota parsaulian. Jadi di bapak udah nami naksonia nakon nami si Patar. Adong do dibuat kami anggaran dasar, anggaran rumah tangga di Pungata. Bolo na jumlah udah gura kiedon. Omma sada bukti, nasi sada anak si sada boru do kita. Dang daholan roham itu son. Sudah do membuat panu pahiyo di tongga-tongga di persaurat tadi bangsa tikyo. Asa songon hana di nama tua dohon nami. Asa titi mana tinopa golang-golang pangarahuna. Molotuk so sadia pe dibuat kami siat tongga-tongga di Pungata. Tuhat tadi batama na manggohi pasu-pasu.